disalibkan karena cintanya kepadamu, kepadamu. Yesus disalibkan karena cintanya, dosa dihapuskan. Yang siap mendengarkan firman Tuhan, lambaikan tangan yang tinggi. Kuyakin. Harusnya, terima kasih sekali. Harusnya orang-orang lain di luar sana pada ucapan juga disalib. Kasih, ya. Tuhan Yesus mau menggantikan kita. Ya, jangan. Tuhan Yesus sayang. Ya, Tuhan Yesus apa yang terjadi? Tuhan menggantikan kita. Tuhan Yesus menggantikan kita. Aku mau makan jajan. Kayak gini. Bentuk pengalamannya.